Къамел деш ю Маршо радио. Нохчийчоьнан а, Дагестанан а дозанаш билгалдаха дагахь бу мехкадай Кадыров а, Васильев а. Цхьацца меттигашка сиза тохар бен дац цара цкъачунна хьехорг. Хьаькамаша дийцарехь, яц шина республика вовшашка претензеш. Амма дуй те хьал оццул тийна? ГӀалгӀайчохь дозанаш айина гӀара а йижале, стенна оьшу юха а дозанаш хьехо? Ша лулахошца лаьтта долалла къасто воллийла хаийтира хьалхо Дагестанан куьйгалхочо. Ша реза ву Кадыровс бохучунна, оьшуш дац хаш хӀитто, ойла ян еза нехан аьттонийн. Комиссино латтанаш билгалдохуш бина болх шина мехкан парламенто зуьйр бу, бохура цо. Амма кхеташ дац, хьанна оьшу дозанашца долийна ловзарш. Вовшашна юкъара дозанаш къасто Оьрсийчоьнан Федерацин мехкаш декхаре бинарг Путин ву. Цуьнан омра кхочушдеш лаьттан хьокъехь барт бира Евкуровс а, Кадыровс а, амма цу шиннан барто эгӀийра церан къаьмнийн барт. Дагестанан Халкъан кхеташонан спикерца Шихсаидов Хизрица къамел дан вахара дечкен-беттан 22-чу дийнахь Нохчийчуьрчу парламентан куьйгалхо Даудов Мухьаммад. Дозанашца доьзна дар-дацар хуьлийла доцийла, ша претензеш еш ца веанийла хаийтира цо Шихсаидовна. Пачхьалкхан кадастре Дагестанний, Нохчийчоьнанний лаьттаний долаллах йолу информаци язъярхьама, мичахь хӀун ду билгалдоккхуш, бан беза болх хьахорхьама бен дацара шен ХӀинжа-ГӀала вахар, яздира тӀаьхьо Даудовс шен ВКонтакте агӀон тӀехь. Дозанаш къастонца юьсурш муьлха меттигаш ю ца хоуьйту агӀонаша. Амма шина а республикан Ӏедалша боху, дозанаш къасто деза цхьаццанхьарчу лаьттанашца. Пачхьалкхан регистрацин, кадастран, картографин урхаллин пресс-гӀоьнчаша Кавказ-Реалино шайга деллачу хеттаршна жоп луш, хаийтира Дагестанний, Нохчийчоьнний юкъахь лаьттанашца боьзна цакхетамаш боцийла. Дозанаш дерг регионаша шаьш билгалдоккху, цара къастийна хьал архиве даккхар бен бац тхан болх, элира тхоьга. Латтанийн хьал довзуьйтучу эксперташка а дийхира Кавказ-Реалино къовсамехь лаьттачу меттигийн цӀераш яхар. Дагестанехь чоьхьара лоруш йолу аьккхий проблема яц кадастр билгалъяккхархьама дечуьнца йоьзна. Ша къастийна, Ӏедало тӀеэцначу программица луьстуш, схьаяхьа проблема ю 1944-чу шарахь дуьйна Ауха меттахӀоттор, аьлла хета тергамчашна. Цу тӀе стага а вац аьккхий мохк Нохчийчоьнах дӀатуха гӀерташ, элира цара. Ӏедало цкъачунна луш бац нахана цаьрга йоьссина шеконаш дӀайоха аьтто. Цундела реза дацарш хеза, къаьсттина Дагестанехь. Нехан латта а ца оьшу, тхаьшниг дӀа а лур дац, боху тема яьржина социал машанашкахула, элира Кавказ-Реалига Дагестанан кегийрхой газетан шеф-редактор волу Джафаров Тимур. Нагахь санна дозанашца дерг Ӏедалхоша шаьш ма-аллара чекх ца даккхахь, ГӀалгӀайчохь иккхинчу конфликтах гӀан а деш, гӀоттур ю Дагестан, аьлла хета Джафаровна. Дозанах долу дийцарш массо а теш а волуш дӀахьор ду, аьлла Васильевс. Амма стенгахь ю Нохчийчоьнца долалла къастоза йисина лаьттан асанаш, ца хаийтина куьйгалхочо, элира политолого Уразаев Эдуарда. Массо а теш а волуш бохург, кадастр белхаш хьан, маца, муха дӀахьош бу хаийтар белхан тобанна юкъа халкъан векалш, Ӏеламнах бахийтар ду. Цкъачунна иза деш дац. Цундела къайлехь тарло Ӏедало цхьайолу информаци, ткъа оццо гӀаттаме баха тарло бахархой, аьлла хета политологана. ГӀалгӀайчохь иккхина хилла конфликт массарна а лаьтта дагахь. Изза хьал эккха сахьт дац Дагестанехь а, цунах богу нах. Дозанаш бахьанехь оьккху къовсам массарел а лазаме хуьлу, хуьлийла а хаийтира 2018-чу шеран аьхка Калинин аулехь лилхинчу протесташа. Ала дашна, Дагестанан куьйгалхой юьстах Ӏийнехь а, Нохчийчуьра хьаькамаш листира цигарчу гуламе, дагалоьцу Москвах дипломаташа Ӏамочу МГИМО институтерчу, Кавказан проблемийн, регионийн кхерамзаллин центрерчу Ӏилманчас Ярлыкапов Ахьмада. Цунна гарехь, ма-хуьллу экам хила деза Ӏедал дозанца йолу проблемаш луьстуш. Ца хилахь, кечдала деза гӀовттун болчу гуламашна хьалха бехказабийла. Материал кечйина Кавказ-Реалии корреспонденто Филиппович Екатеринас.